Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Iya, tapi menyadi selamat datai menyadi au begulai baru kitai ba tusun kelima menyadi Sumpah Nyabur Sebayan tu kujung ke agi begulai enggau Raja Naga Tasik kitai ka nemu. Nyadi ba tusun keempat dia ku ngeleka kita menyadi bantang endu selampai ngian enggau benang mas ke ka niti kulit Raja Naga Tasik. Empu. Raya pengawa nya. Ukai ke nyamai-nyamai ukai ke muntang-muntang. Nyentuk keduai dua minta tulung minta saup ini Kumang Panggau Libau mega. Kumang madah ke seduai iya ulih. Tang dalam ati duai menyadi amat enda nemu ku agi. Niti kulit nya nyu baka ka munuh mensia. Nya alai lama seduai berunding. Beketu endu nyadi aku ari kaki. Di niti ari ke jari muak ke jari. Pia ke tudah endu benang madah ngagai tudah selampai. Lebuh seduai ka ngepun ke diri empu niti nya menyadi dia tudah endu selampai ngian lalu bejaku enggau ibu iya. Ibu. Tu mensia tu ibu. Ukai baka ke niti kulit raung. Ukai baka niti jelu. Uji tuan nanya dulu Raja Naga. Engka iya bisi utai bukai. Laban kitai enda nemu engka tak ni nemu nama utai ke nyadi. Tusah. Enggai ke nadai utai disebut iya. Engka iya ka bisi madah ke utai bukai. Pia ku tudah Selampai Ngian bejaku ngundu benang mas. Maya nya tudah indai emparan. Iya enda bemunyi. Ba sepiak semina bentara ke pua. Dalam ati iya nangi mega takut menyadi ninga utai ke munyi nya. Tang detat ke iya, mata da pejam ke iya. Nyadi maya nya tudah Raja Naga Tasik, iya sigi lemi tulang. Tang enti ditanya iya sigi ulih bejaku. Dia tudah endu benang mas lalu nanya tudah Raja Naga Tasik. Munyi tu iya nanya menyadi utai ke patut. Sebedau sida ngepun ke pengawa niti kulit nya. Menyadi aku Raja Naga Tasik. Nyadi kami tu menyadi sinu sereta kasih ke dik. Kami mega bisi ninga dik ke besebana dik diatu udah jai kenu ku dik. Tang ke bendar di orang ke manah kulit tu aja ke ngasuh di enda manah. Kati dik besetuju dik kami muka kulit tu? Enti dik bisi pemendar ngasuh kami muka kulit tu dik bebali nyadi manah baru. Ulih meh kami ngereja tu. Tang metu bentaruh ke seput dik empu. Nya alai kami duai manak tu minta ampun dulu enti ke sema utai ke nyadi ngagai di enda disadang. Tang ka ninga ari mulut di empu di setuju ke enda kami duai menyanak niti kulit ke jai tu. Nya meh jaku endu benang mas ngagai Raja Naga Tasik meh nya menyadi. Nyadi tudah mata Raja Naga Tasik endang bepeli-peli. Laban tubuh ke betisik. Pu, takut deh meda nya. Te setengah mensia jelu enda nemu ku agi mua. Nangi meda takut. Nya alai lebuh ke ninga jaku endu menang munyi nya. Dia lalu nyaut Raja Naga Tasik nya tadi bejaku munyi tu ngagai endu benang. Cherita tu panjai. Sigi amat meh aku jai diatu. Aku nemu. Ketegal kulit tu aku mega jai. Tang pengidup aku suba merinsa ari tu enda baka ke temu kita. Iya sapa adi suba dah. Nama dih enda madah kami sapa dih suba deh. Uji padah kami ngambi kami nemu. Puluh taun ke udah lalu, aku aku nguna kulit tu. Kulit tu diberi Antu Tasik. Aku ukai Raja Naga Tasik. Raja Naga Tasik ke bendar-bendar enda ulih peda kitai. Tang laban aku minta ari iya lalu aku diberi iya suba sepengudah aku anyut. Aku telempai ba pulau nya. Iya nama kebuah diminta kulit tu ari Raja Naga Tasik ti nemu nya jai. Besai kebuah. Besai kebuah dalam pengidup aku. Laban aku enda tetemu ke orang ke munuh apai aku. Agi mit aku, apai aku dibunuh orang. Lalu aku bedendam. Aku nadai pengering baka orang bukai. Tu aja chara aku ulih dikena aku bebalas ila ngagai orang ke munuh apai aku. Betaun-taun aku enda begulai enggau indai aku, aku enda nemu indai aku agi idup enggau ke enda. Aku diatu udah besai. Aku enda ngelala indai aku agi. Kada indai aku enda parai mega dibunuh bala mensia. Laban mensia jai. Eh sapa nama di endar. Uji di madah. Nama ku endar disebut apai enggau indai ku agi mit suba. Aku memparan. Aku memparan. Maya nya kami tiga mapai enggau indai aku diau di langkau kediri. Kami diserang munsuh. Aku memparan. Aku deka bebalas. Deka ngiga munsuh ngena chara tu ngambika aku ulih malas penyai sida iya. Bula dih nya. Di ukai emparan, emparan orang manah ati. Ukai beketu chara. Ukai ngena kulit ke jai. Di ukai bebalas ngagai pemarai apai di tang di bebalas ngagai menua ribai. Ke ukai munsuh di empu. Nama kebuah dih bekenya? Aku aku minta ampun. Laban aku udah enda ulih nagang ati aku empu agi. Buka meh karung aku tu ngambi aku enda jai. Ketegal dendam ba dalam ati aku, aku enda ulih meda mensia agi. Semua mensia jai magang ba mata aku. Tang sebedau muka karung aku. Enti aku parai, ti kita ngelala indai aku, padah ngagai indai aku ti agi idup. Aku sayau ke indai aku. Pia mega kangau ka. Kangau ka nyabur sebayan. Kangau ka emparan nyabur sebayan. Iya sama sama nama enggau aku. Bejuluk aja enda sama. Kangau ke iya sebedau kita muka kulit aku. Aku bisi utai ke jaku enggau iya. Laban aku enda nemu nama utai ke nyadi sepengudah tu, sepengudah aku dibuka kulit. Nya meh menyadi. Indai emparan ke ba sepiak pua. Iya ngelabuh ke ai mata. Sepengudah ninga. Raja Naga Tasik madah ke nama diri empu emparan mensia. Ka iya ke sepiak meh nya. Iya enggai nyadi laban iya enda tau mega meda semua utai ke digaga orang. Enda berasai ai mata indai emparan lalu labuh naya. Enda nganti nyabur sebayan madah ke iya sapa lelaki sapa meraja naga tasik iya sigi udah nemu. Dinga sabak indai emparan ari tisi chukup ngenyenuka ati. Patut memparan nyebur sebayan enda munuh Raja Naga Tasik ketegal semina kulit ke dikena siku nya tang pengidup iya sigi agi emparan mensia anak iya empu. Tang diatu orang deka ngerejaka anak iya. Nama meh utai ke nyadi ba anak iya? Iya semina ulih nyerahka semua utai nya ba jari bala uchu orang ari Panggau Libau. Laban orang tu enda ngembuan ajih. Meh nya mega tudah selampai ngian lalu angkat ngangauka apai emparan nya Bur Sebayan. Ketegal Raja Naga Tasik ka betemu enggau emparan nya Bur Sebayan. Begadai-gadai tudah emparan nya Bur Sebayan nyingkang nunga Raja Naga Tasik. Lalu dipeda iya menyadi bebendar amat Raja Naga Tasik ngangkatka jari diri empu. Dia emparan lalu nyambut jari nya. Dedinga Raja Naga Tasik lalu bejaku munyi tu ngagai iya. Menyadi aku emparan nyebur sebayan. Ari randau kitai, ari keterubah tuah besabung mata, aku ngelala sapa dik. Laban dik baka aku, lalu nama dik mega sama nama enggau aku. Menyadi aku emparan nyebur sebayan. Kesema ke bisi utai nyadi ba tubuh aku menyadi. Ibun meh indai aku manah-manah. Enti amat deka buka karung tu ari tubuh aku. Sepengudah aku dibuka karung menyadi ti aku parai. Tumbak ka ku tisi pendam apai aku. Sepengudah aku buka karung mega tai aku enda ingat ke utai ke ingat ke menyadi tulung aku. Laban aku enda kala betemu enggau indai aku. Aku enda ngala indai aku agi. Lalu ngagai di menyadi aku emparan. Enti aku gerai, aku deka ngambu dik nyadi madi saum tubuh enggau aku. Enda ibuh nganti dik gerai. Diatu aku emparan enggau Boris Bayan ngambu dik kaka aku laban aku numpang numpang kulit enggau tubuh dik. Tua sama, tua sebaka, semina siku mensia, siku sebayan garis entara menua sempadan Petara enggau mensia. Nya alai ku enda munuh dik nyadi aku. Pengada tua taja enda sama tang tua sebaka. Tubuh dik tubuh aku mega. Aku bedanji. Enti dih gerai, aku deka ngiga orang ke munuh apai tua. Tua sama angkat, tua sama mupuk menyadi. Tua deka ngiga munsuh nya. Pia mega, aku deka nganjung karung kerubung kulit Raja Naga. Engka dih agi berutang danji, engka dih berutang sumpah ba Raja Naga Tasik. Aku emparan nyebur sebayan menyadi biak di ke sama beguna enggau tubuh di nya deka nanggung semua tu taja seput enggau nyawa aku lesi. Laban taja aku begetah bedarah sebayan tang tubuh ke beguna aku tubuh di empu emparan mensia. Nya meh menyadi makin renjan. Asai koyo tudah indai emparan ke ninga. Danji dua iku nya. Dada ke iya semina siku aja emparan. Tang diatu anak iya nyadi dua iku. Besai Petara nulung iya dalam pengidup. Enda bula Kumang Panggau Libau ngemataka pengidup iya ngelama tu. Tang iya enda ulih angkat. Enda ulih meda nama pengawa orang. Iya enda ulih bejaku. Udah nya baru endu benang mas ngena ajih iya menyadi. Iya lalu ngeninduk ke Raja Naga Tasik. Lalu berengkah meh pengawa endu benang mas enggau selampai ngian. Lalu dititi seduai iya menyadi baka ke niti kulit jelu. Bebendar amat seduai iya menyanak Duai selampai ngian niti kulit nya laban amat liat amat kulit nya semadi mengena tulang Raja Naga enggau ngena belakang nyabur sebayan. Ukai pengawa ke nyamai. Nya alai lebuh seduai ke ngereja pengawa nya menua dia depangka ke kudi depangka ke ngitar endang silih beganti ujan mega. Baka keresiuh ke ngeruntuh kediri empu ari langit tinggi. Maya nya, Raja Naga Tasik udah ditinduk ke Endu Benang Mas laban Endu Benang Mas ke ngembuan ajih. Ngarap ke Raja Naga Tasik iya ulih gerai laban agi panjai pejalai iya dalam pengidup. Iya empai bebalas ke pemarai apai iya empu. Tiga iku munsuh ke nyerang ngagai langkau sida iya ke munuh apai iya empai digiga iya. Pia mega, iya empai berandau manah-manah, empai merap menyadi ke bebali ngena kulit iya emparan nyabur sebayan. Raja Naga ngarap ke diri ulih nerima semua utai tu. Anang ninggal kami duai indai ngarap ke diri ulih gerai. Tua sama ngiga munsuh ke munuh apai. Terima meh menyadi aku nyadi tuai aku. Aku enda ulih nerima enti dimupuk. Aku enda nemu nama danji di enggau Raja Naga Tasik suba maya ke nerima kulit nya. Anang parai nyadi aku. Aku besemaya. Aku emparan nyabur sembahyang. Nganti di tua bebalas. Ngambi ke di badu merinsa. Semengudah tu tembu. Kitai ti ga indai ulih idup begulai kelebih agi di empu ka ada ari tubuh indai tua. Aku nadai ngarap ke orang bukai ngidup ke indai laban aku bisi indai ke bukai ke patut endur aku beridup. Ngarap ke Raja Naga Tasik bala peninga ulih napi pemedis. Semudah dani enti kulit nya ulih dikeliti kendu benang mas enggau selampai ngian. Tu meh ensera sumpah nyabur sebayan. Ukai nya mai pengidup nyabur sebayan tang semampai napi pemerinsa. Diatu besaksi ke bulan kembung. Tudah nyabur sebayan enda tau enda mulai ke baru. Tubuh emparan mensia. Kelalu damu iya menyadi tuai iya empu laban iya ada mega ari karung kulit nya. Ngarap ke seduai iya ila ulih begulai, ulih betemu. Keru semengat menyadi ngarap ke selampai ngian ngudu benang ulih ngereja semua utai. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku ninggal ke tusun kelima nganti nyambung baru tusun keenam. Terima kasih bala menyadi. Mupuk dulu aku.